Tere! Minä olen Mary Sill, Second Life Sigrid Hammond. Ja täna soovime teile näidata mõningad paiku, mida ajale õpetaja võiks Second Life'is külastada. Ma olen endale teinud valmis ühe notecardi. Lähen siia kohvrilise peale, teen nüüd lahti. Nii, ja otsin oma notecardide hulgast üles. Ja siin ongi selline notecard ja nimi on ajalugu. Nii, mida ma siis olen välja valinud? Selle inventari praegu tunni ja vaatame seda notecardi. Ma olen ajaloo jaoks välja valinud kolm kohta. Üks on muuseumisaar, kus saab vaadata kõiki maailma imesid. Siis olen ma välja valinud ühe esimese maailmasõja simulatsiooni ja kõige lõpuks heidaks pilgu Maiade saarele ning uuriks Maiade tsivilisatsiooni. Nii, aga siis klõpsan esimesele lingile muuseumisaar. Nii, ja teleporteerun sinna. Vaatame ruttu üle. Nii, panin selle muusika nüüd kinni. Siin on küll väga tore tausta muusika. Aga vaatame siis, mis siin saarel meid ees ootab. See saar on hästi mahukas. Sellepärast on siin ka see allalaadimine suhteliselt aeglane. Aga ma üritan teile kärme ülevaate teha. Näete, mul on siin juba keegi külaline olemas. Läheme siit mööda ja vaatame, mida siin saare peal siis leiab. Nii. Nagu te näete, nagu ligemale lähen hakkab maailmast ilusti alla laadima. Aga ma arvan, et kõige parema ülevaate saab ikka sellest, kui ma võtan ja lähen lendan siin natukene ringi. Nii, vaatame, kuidas see välja tuleb. Nii, ja lähme uurime, mida me siis siit näeme. Nii. Siin võib läbi viia päris ajalotundi, sest kõik need arhitektuurimälestised, millest me muidu räägime ja näitame pilte, neid on võimalik siin ise lähemalt uurida, ka sisse astuda. Nii, sisse astuda ja vaadata. Noh, kahjuks on praegu jälle see natukene aeglane, aga hetke pärast on see maailm ennast meile siia lahti rullunud. Nii, vaatame siia poole. Mida on siis võimalik siin vaadata? Siin on võimalik vaadata Kolosseumi, käia Petras, siis õppuvaid aed uurida. Nii, ma natukene üritan siia poole ka minna, et siit kaugemalt näidata, et mis siin näha on. Nii, ja sfinksid tulevad ka kohe nähtavale. Natukene võtab Second Life'is ikka maailm alla laadimiseks aega, nii nagu siin on näha. Muuseumisaarel võib peeta lausa tunde. Siin on tõesti nii palju asju, mida vaadata, mida kust ülevaadet saada, kuhu sisse astuda. Nii et see on üks koht, mida võiks ajala tundides kindlasti külastada. Nii, ma lähen nüüd kuhugi, kus on natukene ohutum maanduda, et ma päris siia vee sisse kukkuda ei taha. Mõtame, kus ma siia saan nüüd maanduda korraks, et lõmmaline lõpetada. Nii, nani. Ma täitsa uhke tunne on siin ringi liikuda.
Niin, ja kavaattava järvimiskohta. Kusmuseen, Nouchkaat nyt siis oli. Niin, että sen Nouchkaat juuresti lahti, se laajalaamalla, että on joutu sen vähän kinni panna. Ja lähdemme vaattamme, missä esimerkiksi maailmansajas on. Niin. Peerumisiin jälle. Niin, kohan. No, esimerkiksi maailmassa ja simulatsioon. Annab meile pildi sellest, kuidas sõdurid elasid ja missugust väljaõpet nad said esimese maailmasõja abil ajal. Nii, me siia sisse läheme, siis näete, me jõuamegi juba sõjale külla. Nii, me saame siin ringi liikuda ja vaadata, mis siin on toimunud. Ning lisaks sellisele ajaloolisele sõjaväe elu ülevaatele ja ka sellele, kuidas kaevikutes võideldi, on siin võimalik vaadata veel videosid esimesest maailmasõjast ning kuulata inglise keeles esimese maailmasõja luulet. Nii et kui nüüd siia laua juurde minna, siis siit peaks nüüd kostma ka mõni luuletus. Kuulame. Nii. Nüüd ta teeb meil siin lahti ja ma saan siit nüüd teada lugeda seda luuletust. Nii ja nüüd see helisi seda luuletust siis saab ainult lugeda, mitte kuulata. Aga siin on ka kohti, kus saab luuletusi kuulata. Vaatame veel natukene ringi, võibolla me leiame või sellise koha ka. Nii, ja siit saab kohe kaitsekraavidesse ka otse minna ja tunda, kuidas oli sõduri elu esimese maailmasõja ajal. Nii, vaatame veel siia poole ka natukene. Mis me siit veel leiame? Nii, igatahes sõjahuvilistele pakub siin see koht küll tõsist huvi. Nii, kui me nüüd siis siit lõpsame, siis me kuuleme ka kohe seda, kuidas räägitakse, kuidas oli elu kaevikutes esimese maailmasõja ajal. Nii, ja siin ongi siis arhiivi materjal, mida on siis võimalik vaadata. Nii, aga nüüd läheme edasi. Ikka meil väga palju aega ei ole. Ja uurime ka seda nüüd, kuidas majade juures on. Nüüd ka jälle lahti, panime vabelt kinni. Ja käime veel ka korra majade juures ära. Nii, majade tsivilisatsioon on selle poolest tore koht, et kui siia õigel ajal sattuda, siis lisaks ringi vaatamisele on siin siis võimalik ka saada selliseid tuure, kus on olemas giid ja siis giid juhatab ringi ja seletab, kus miski asub. Mida on siis siin võimalik täpsemalt vaadata? Nii. Ootame natukene jälle maailm laeb ennast üles, niimoodi nagu Second Life'is ikka on, et kui kuhugi satud, siis tuleb natukene oodata, kui maailm ennast nähtavaks toob. Siin on näha, et siin on majade saarel on oma rühm, aga läheme sinna poole, seal on nüüd majade selgitus ja siin on siis see kirjas, et meil on võimalik pilku heita sellele, kuidas majade põllumajandus toimis, arandus ning astronoomia. Ja kui me siia natukene siia lähemale läheme, siis on siit võimalik nüüd erinevatesse kohtadesse kõige lihtsamini teleporteeruda.
Nii, et siit tuleb parem hiire klõps teha ja siis saab kohe teleporteeruda õigesse kohta. Nii, ja vaatame siis nüüd, et see esimene peaks olema astronoomia. Nii, kas lähme uurime. Parem hiire klõps ja teleport. Ja vaatame, mis siin astronoomias siis on võimalik teada saada. Siin on võimalik nüüd võtta endale erinevaid notkaade, mis selgitavad selle paiga olemust ja ega siin sellises põguses käigust ei aitagi, et siin tuleks hästi hoolega ringi vaadata ja uurida, et mis siin siis tegelikult toimub ja mida on võimalik aru leida. Etteruttavalt ütlen ka seda, et kui siin veel ringi vaadata, siis on võimalik siin ka majades sõjatantsu tantsida. Ja on võimalik käia ravitseja telgis ja uurida, kuidas majade ajal inimesi raviti ravitsejate abil. Nii, ja nüüd siin on näha, et siin tuleb ikka nagu lähemalt vaadata, et mida siin siis üritatakse meile näidata. Ja siin nüüd kohe pakutakse mulle notecardi, et mõista siis, mida siis majade astronoomia tähendab. Ja siin on siis selgitused, siin olid siis erinevad rituaalid. Nii, ja siin on siis ka veel võimalus ka nüüd ennast tagasi teleporteeruda sellesse algsesse kohta. Ja siin on ka võimalik ka ühte väikest testi lahendada. Nii, et nagu näha, on siin uudistamist rohkem kui vaja. Nii, selline oli siis ülevaade mõnedes kohtades, mida ajaloon õpetajad võiksid külastada. Aga loomulikult on neid ajalookohti ka siin palju, palju rohkem.